Azul fell-awen. Wellah bɣiɣ ad sɛeddiɣ un message i kra n Iqbayliyen. Yettuɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ. Nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Mi ara twalim Aqbayli ireggem-d Ḥmed Aberkan, ad ken-ihder Rebbi, ur t-id-tceggiɛet ara. Ur yi-d-tceggiɛet ara, même pas comme quoi ireggem-iyi-d, je m'en fiche. Akka neɣ xaṭi, ireggem-iyi-d, iṭeyyeḥ-iyi-d neɣ acu, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-tceggɛem. Ireggem-iyi-d Ḥamid Kangourou neɣ Ḥamid Axel, je m'en fiche. Tixer ad yergem ad yeɛyu. D acu i yellan? Icebbeḥ-it Rebbi kan ma ɣyul-nni si tbarda-s. C'est tout. Ur yi-d-tceggiɛet ara, ma twalim Aqbayli ireggem-d Ḥmed Aberkan, twalam ihedder s teqbaylit, ur yi-t-id-tceggiɛem ara. Meɛna, ma d irgazen i tellam, mi twalam Aɛrab ireggem-d Ḥmed Aberkan, dinna ceggɛet-iyi-tt-id, d nekk ara t-iqablen. Ad t-qableɣ, ad t-qableɣ alamma kecmeɣ s axxam-is. Mecki d Aqbayli, tixert ad regmen, tixer ad yi-d-yergem, tixert ur yi-d-tceggiɛet ara, Ḥamid Kongo, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, neɣ Karim, winna, amek s-qqaren, la Courneuve, neɣ nahna, ur yi-d-tceggiɛet ara Aqbayli ad yi-d-iregmen. Ḥemmleɣ mi ara yi-d-yergem Uqbayli, ferḥeɣ a sidi. C'est bon. Tagi d yiwet, tis snat. Ad theddrem belli Malika Meɛtub tergem Ḥmed Aberkan, tergem winnat. Maɛlic, qebleɣ ad yi-d-tergem Malika Meɛtub. Je suis fier mi ara sleɣ i Malika Meɛtub tkuriji-yi-d. C'est vrai, tehder akka, s-teqqar, mačči s uṭeyyeḥ ad d-tawim taqbaylit, wa yeqqar-as i Ḥmed Aberkan umi d-teqqar akka, tesɛa lḥeqq, mačči s uṭeyyeḥ ad d-nawi taqbaylit. Mačči s rregmat ad d-nawi taqbaylit, tesɛa lḥeqq. Parce que rregmat-agi mačči d taqbaylit. Rregmat-agi ur d-usin ara i teqbaylit. Ur d-usan di tɛerbubt. Ṣafi mačči s rregmat ad d-nawi taqbaylit. Tesɛa lḥeqq Malika Meɛtub ma tkuriji-yi-d, ma yella si vraiment elle s'adresse à moi, si elle s'adresse à moi Malika Meɛtub, comme quoi mačči s uṭeyyeḥ ad d-nawi taqbaylit, mačči s rregmat, si elle s'adresse à moi, j'accepte ses conseils. Moi, pour moi, c'est un conseil qu'elle me donne. Ǧǧet tranquille, Aqbayli ara d-iregmen Ḥmed Aberkan, ad ken-ihdu Rebbi. Ur yi-t-id-tceggiɛet ara, ur yi-d-qqaret ara. Nekkini, je vais lancer aussi un appel i Ɛmiruc. Ɛmiruc, ma k-id-yergem yiwen d Aqbayli, laisse-le, ne réponds pas. Tixer-as, tixer-as. C'est pas un chien, c'est un Kabyle. Iregmen gma-s, d aya. Un chien qui aboie ne mord pas, le chien aboie, la caravane passe. Ah, là, c'est pas des chiens, c'est des Kabyles. Regmen-aɣ-id, maɛlic, maɛlic. Maɛlic, a sidi. Oh, tixer ad regmen a Ɛmiruc. Ḥmed Aberkan. Ad k-ihdu Rebbi. Nekkini, je réponds jamais, hein. Aṭas i yi-d-ireggmen d Iqbayliyen. L'essentiel ad ẓreɣ belli d Aqbayli, ad sleɣ. Neɣ ad kecmeɣ ɣer profil-is ad afeɣ d Aqbayli, d acu ara zemreɣ ad xedmeɣ? Soit ma iḥawel-itent ad t-blokiɣ, ma yella yettnadi ad yefhem mliḥ, ad s-ssiwleɣ, ma d argaz i yella, ad nemyefk rendez-vous face à face, mais ma yella d aceggeɛ-agi ad tencouragim les gens qui nous insultent, voilà, par exemple, ata Yuba, Yuba isem-is, Yuba. Ata Yuba, ixdem-d isem-is Yuba, ad d-yergem. Tura, magi tura, ad s-weqmeɣ, ad s-fkeɣ lqima. Wagi d aqjun, c'est un chien, ur ẓriɣ d acu, amek ara s-semmiɣ nekkini. Tu vois, mačči d lɛibad, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi. Ma yella, akka magi tura, Aris Reḥmuni-agi, ah? Aris Reḥmuni, je suis sûr et certain, yerna yezmer ḥal Larebɛa, ah? Hata, wagi yezmer ḥal Larebɛa, Aris Reḥmuni. Reḥmuni yelɛeb i la JSK. Tessnemt akk d acu d Reḥmuni, acu yexdem i la JSK. Asmi yella d ajewwur, neɣ asmi ixeddem i JSK. Alors, yiwen am wagi tura ad d-yergem nekkini, maɛlic, axi d aqbayli, yelɛeb i la JSK. Rgem, je m'en fiche. Ɣef yiman-ik. Wellah, ma teffeɣ sya, ma tekcem sya. Ḥamid Kangourou, kuytini ṭebṭuben-agi rkul, Ḥamid Mɛellem, wihin, wihin. Regmet ɣef yiman-nwen, yaxi d iqbayliyen i tellam, s teqbaylit i tettmeslayem. Je m'en fiche. Ssmaḥ deg wul yeṣfan zeddigen am waman. Jamais ad uɣaleɣ ad wen-d-répondiɣ. Jamais ad uɣaleɣ ad wen-sleɣ. Jamais ad ken-ihdu Rebbi kunwi. Ma twalim Ḥamid Kangourou yuder-d Ḥmed Aberkan, ur t-id-tceggiɛet ara. Twalam Malika Meɛtub tuder-d Ḥmed Aberkan, ur t-id-tceggiɛet ara. Axi d taqbaylit. S teqbaylit i d-, mais ma d Naɛima Ṣalḥi, ceggɛet-tt-id. Ma Amir DZ tceggɛet-tt-id. Ma Ziṭu tceggɛet-tt-id i Ḥmed Aberkan. Winna bɣiɣ ad ẓreɣ. Mi ma d taqbaylit, neɣ d aqbayli i d-iregmen, i leɛnaya-nwen, wellah ara wen-d-iniɣ, arma akken d zzit i d-rni seksu, zzit uzemmur. Ma d Malika Meɛtub i d-iregmen, wellah arma akken tesmar-iyi-d zzit i seksu. Ḥawel-iyi ciṭuḥ n zzit, terniḍ-d tifelfelt taqerḥant, kif kif. Ma d Ḥamid Kungu, kif kif. Wellah arma akken yewwi taqerɛet n lwiski, neɣ taqerɛet n ccrab ma i d-yergem. Akk Iqbayliyen ara i d-yergmen, wellah arma akken ixelleṣ-iyi tabyirt. Ma d aqbayli, à votre santé d'ailleurs. Donc, kun ihdu Rebbi, regmet, je m'en fiche, regmet. Déjà, ur tessinem ara ad tregmem. Vous avez emprunté une langue, terḍlem-d tameslayt s usay d-iregmen. Safi, dagi atan déjà d rrxas, ur teswim ara. Ur teswim ara, ur tesɛim ara azal. Xaṭer ma akka i d-yergem yiwen s tmeslayt nniḍen, s tɛerbubt, pour moi ur yesɛi ara azal, ur yesɛi ara. Rgem-iyi-d s teqbaylit. Ma d argaz i telliḍ, rgem-iyi-d s teqbaylit. Srexs-iyi s teqbaylit. Akka, umbeɛd dinna, zemreɣ ahat, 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 ma walaɣ vraiment tettuciḍ le fond, dinna zemreɣ ad k-d-répondiɣ. Lameɛna ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Tixer ad regmen, tixer ad ṭṭiḥen, tixer, tixret-as, tixret-as. Ulac lḥebb ur nesɛi ara akerfa. Ulac lḥebb ur nesɛi ara akerfa, ulac afrux yufgen ur d-yerris ara ar lqaɛa. Aṭas n yefrax i yufgen, aṭas n yetbiren i yufgen, mi tôt ou tard ttrusun-d ar lqaɛa. Alors, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ulin akk medden ar tqacuct. Mi ddwa-nsen d acu-t? D aṣubbu. D aɣelluy, mačči d aṣubbu. Xaṭer ukan d aṣubbu, ur yettruẓ ara uqerruy-is, ur yettruẓ ara unyir-is, ur yettruẓ ara weɛrur-is. Mi ddwa-nsen akk d aɣelluy ar lqaɛa. Donc, ttixret-asen ad regmen, ur yettceggiɛet ara les vidéos-nsen. Malika Meɛtub tergem Ḥmed Aberkan, Malika Meɛtub tergem. Xas, Malika Meɛtub d weltma. Akka, d weltma, ay d-tergem, u ẓriɣ qqaren-ak imenɣi, twacult, ar iciwi. Ar iciwi, ar iciwi akka, ar iciwi. Qqarem iciwi neɣ ala? Sɛant akk tlawin iciwi, anda tteffrent tixriḍin. Anwa ur nessin ara setti-s tesɛa taxriḍt deg uciwi? Donc, imenɣi-nneɣ nekni, ar iciwi, ad yeqqim daxel-agi, ur yetteffeɣ ara. Rgem, ma tergem-iyi-d Malika Meɛtub, qebleɣ. Qebleɣ ad yi-d-tergem. Qebleɣ ad yi-d-tini, ma tergem-iyi-d d aweṣṣi i yi-d-tweṣṣa. A kra n win ay d-iregmen, Ḥamid Kungu-agi, ma yergem-iyi-d d aweṣṣi i yi-d-iweṣṣa. Il me donne un conseil. C'est un conseil i d-yefka. Akka i s-tɣer tmusni-s, yefka-yi-d un conseil. Mi ma d aɛrab, neɣ d taɛrabt ay d-iregmen, ceggɛet-tt-id i dadda-k Ḥmed, ad teẓreḍ ma ur s-kkiseɣ ara aserwal, ma ur s-kkiseɣ ara taqendurt, ma d tameṭṭut, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Meɛna, ay atmaten, quand il s'agit des Kabyles, tixret ad d-regmen, tixret-asen, d ay ssnen. Llan wiyaḍ d ay ssnen, ḥaca rregmat. D ay ḥefḍen, ur ḥfiḍen l'histoire. Ur ɣrin, ur ɣran lakul, akken yeqqar Lwennas Lezzayer iḥfan. Ur ssinen ara amek ara lḥun, ur ẓrin ara acu ara d-inin, ta, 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 u xlaṣ, d aya i ssnen. Tixret-asen. Ma yergem-iyi-d, ẓriɣ belli aqerruy-is yeččur d taɛrabt. Ma ur s-terripundiḍ ara, ahat ad imizzi yiwwas, ad iweqqem ciṭuḥ, ad ifunksyuni aqerruy-is. Voilà, ay atmaten, d ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi, anfet-as i Malika Meɛtub tranquille. Tixret-as i Malika Meɛtub tranquille. Laissez-la. Mazal tinna d ay d-yeggran di Lwennas. Mazal Malika, c'est tout. Ulac akk wayeḍ, ulac wi sɛan akk. Ulac wi sɛan nniḍen. Lwennas yemmut, yemma-s temmut, baba-s yemmut, mazal Malika. Tixret-as i Malika tranquille, ay d-tergem, ccah! Nekk i s-yennan rgem-d Ḥmed Aberkan, tettalasem-iyi? Nekk i s-yennan ali ɣer Ṣunya Ayt Ḥmed, rgem-d Ḥmed Aberkan. Nekk i s-yennan ini-d akka, ini, yumbeɛd. D acu k-id-idexxlen keččini? Yaxi d weltma. Nekk i s-yennan rgem-iyi, tettalaseḍ-iyi? Aql-i deg uzniq-iw, aql-i deg uxxam-iw, aql-i deg uqwiṛ-iw, aql-i di taddart-iw, aql-i di tmurt-iw. Anef-as i Malika Meɛtub ad tṭeyyeḥ yis-i, ad d-tergem yis-i. Pour moi, c'est des conseils qu'elle me donne. Et je vais apprendre ar Malika, ẓriɣ belli d tameṭṭut ijerrben, d tameṭṭut yesɛan deg uqerruy-is, d tameṭṭut yettmeyyizen, d tameṭṭut ijerrben. Malika Meɛtub d tameṭṭut yessnen taqbaylit. Nekkini, asmi tt-id-wwiɣ ɣer ɣur-i, hedreɣ yid-s, aṭas i d-ḥefḍeɣ ɣer tmeṭṭut-agi. Aṭas i d-lemdeɣ ɣer tmeṭṭut-agi. Donc, ay d-tergem, bɣiɣ ay d-tergem. Yumbeɛd, yumbeɛd, ahan tergem-d, yupri, wac dxel-ik? D acu k-iruḥen? Yak aẓekka-inu weḥd-i, aẓekka-inek weḥd-s. Donc c'est pas la peine. Tixxret-aɣ akk, tixxret-aɣ akk i tmesxir-agi. Tixxret-aɣ akk ayen-agi. Irgem-ik-id Ḥamid Kungu, ha-tt-a la vidéo. Atan tettenkurajim ad rnun rregmat. Ur yi-d-tettpartaji ara, ur yi-d-yettceggiɛ ara. Irgem-d, ur yi-d-tceggiɛ ara. Ma tzemreḍ ad s-txedmeḍ un message, ad s-tiniḍ d lɛib fell-ak, neɣ ad s-tiniḍ, je sais pas moi, ad s-tiniḍ a wed ur reggem ara gma-k, Ḥmed Aberkan, yelha. Ma yella d aceggeɛ i t-id-tceggɛeḍ, nekkini ad wen-d-iniɣ amek i xeddmeɣ. Jamais wwiɣ ajirikan n l'essence, neɣ ajirikan n lmaẓuṭ, ar wid yettecɛalen akka times. Nekkini ttawiɣ ajirikan n waman. Ajirikan n waman, ma ufiɣ times tecɛel, ad s-iniɣ atna d waman, ad syiɣ ad ssexsiɣ. Ha-t-a wagi d Ḥmed Aberkan. Wagi umi qqaren Ḥmed Aberkan. Amaziɣ Ɣilas, keččini, ssneɣ-k, ssneɣ-k mliḥ mliḥ, u ssneɣ yemma-k, ssneɣ-k, ssneɣ-k Amaziɣ Ɣilas. Je te connais, umbeɛd, de toute façon, ad k-in-ssiwleɣ Amaziɣ Ɣilas. Ad k-in-ssiwleɣ, ad k-in-ssiwleɣ, ad nemsefham nekk yid-k. Voilà. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi, tixxret-iyi i Malika Meɛtub, tergem-ik-id, teṭṭeyyeḥ-ak-id, tenna-yak-id, ad yi-d-tṭeyyeḥ d weltma, ad yi-d-tergem d weltma. Kra n wayen i d-tenna d ṣṣeḥ, tesɛa lḥeqq. Mačči s uṭeyyeḥ ara d-nawi taqbaylit. Mačči s imenɣi ad d-nawi taqbaylit. Tesɛa lḥeqq. Akka neɣ xaṭi? Ulac les démocrates d ikeddaben. Les démocrates uɣalen d les politiciens. Y a pas de démocratie di tmurt taqbaylit, ulac. D ikeddaben. Pour eux, la démocratie, c'est la politique. La démocratie, c'est pas la politique. La démocratie, d tidet. La démocratie, c'est la logique. Tesɛa lḥeqq. Tesɛa lḥeqq ad ken-tezzem ɣef wannect-agi. Vous n'avez pas de démocratie à les Kabyles. Vous n'êtes pas laïque, réellement. Vous êtes en train de faire de la politique avec la laïcité et la démocratie. Donc, aql-iken teskiddiben, parce que l'art de la politique, c'est des mensonges. Ad tessexdamem la démocratie s la politique, donc teskiddibem. Vous n'êtes pas démocrate. Ad tessexdamem la laïcité s la politique, donc vous n'êtes pas laïque. Vous êtes des menteurs. Vous ne faites que de, vous êtes des menteurs. Tanemmirt-nwen. Neɛya, wala ar neɛya, ay atmaten. C'est bon. Tanemmirt-nwen. Aḥud aḥunnu fell-awen. Ur yi-ttceggiɛet ara. Ma d Rebbi ay d-iregmen, ur yi-ttceggiɛet ara. Qebleɣ ay d-iregem, a sidi. Mi ma d aɛrab, ceggɛet-tt-id. Ma d aɛrab, ceggɛet-tt-id. Ceggɛet-tt-id ad teẓrem amek ara t-qableɣ s yidmaren. Mačči s rrṣaṣ, ur sɛiɣ ara rrṣaṣ. Mi iqerreb-d, yella rrṣaṣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.